Salam kawan-kawan. Kali ini saya membawa satu video berkenaan dengan perjalanan kami dari Miri ke Bintulu. Ya kawan-kawan, perjalanan yang kami buat pada kali ini menyusuri jalan pesisir pantai, kemudian kita akan masuk ke jalan Lebuh Raya Pen Borneo untuk sampai ke Bintulu. So sekarang ini kawan-kawan, kita masih dalam perjalanan kita menyusuri jalan pesisir pantai. Ya, sekarang ini kita hampir dekat dengan kawasan perindustrian di kawasan daerah Bintulu ini, yaitu di Semelaju. Seperti yang kawan-kawan dapat lihat di sepanjang perjalanan dari Miri ke Bintulu, kebanyakan pemandangan yang kita lihat di sepanjang jalan ini adalah tanaman kelapa sawit. So kelapa sawit ini kawan-kawan, kebanyakannya adalah dari ladang-ladang serikat yang besar-besar di sini. So jalan pesisir pantai ini kawan-kawan ada agak baik jalannya, cuma ada tempat yang sedikit bergelombang. Secara puratanya kawan-kawan, pemanduan kita di jalan pesisir pantai ini boleh mencecah ke 100 km 1 jam. So sekarang ini kawan-kawan, kita ada di persimpangan yang kita lalu sebelah kanan tadi. Simpang itu menuju ke kawasan perindustrian Semelaju. So sekarang ini kita masuk ke persimpangan menuju ke Bandar Bintulu. So untuk maklumat kawan-kawan, perjalanan menuju ke Bandar Bintulu dari persimpangan masuk ke kawasan perindustrian Semelaju adalah satu lebuh raya ya kawan-kawan, lebuh raya 2 laluan. So, maksudnya kita dari sini kita lagi boleh membawa kendaraan kita agak laju dalam lingkungan 100 km sejam ya, karena jalannya agak lurus dan satu haluan dengan 2 laluan kendaraan. So dari sini nanti kawan-kawan kita masuk ke roundabout sini, dan ke kanan kita akan menuju ke Bintulu melalui jalan pesisir pantai. Manakala kita pusing ke sebelah kiri yang ini, kita akan masuk ke simpang menuju Bakun. So jalan ini kawan-kawan adalah satu lorong ya, satu lorong. Jalan ini adalah jalan pintas menuju ke Lebuh Raya Pen Borneo. So yang ini, simpang ini menuju ke simpang ke Bakun. So di penghujung jalan ini nanti kawan-kawan adalah simpang ke Empangan Bakun. Jalan ini juga kawan-kawan agak baik, dan juga pemandangan di sekelilingnya juga adalah sama. Semua kawasan ini ditanam dengan ladang kelapa sawit. Sungguh pun demikian ya kawan-kawan, pemandangannya masih tetap kehijauan. So di sini kita dapat melihat alunan bukit dan gunung daripada jalan-jalan ini. So ya kawan-kawan, perjalanan daripada Miri ke Bintulu jalannya agak baik, dan jika Lebuh Raya Pen Borneo siap,
Saya rasa perjalanan dari Miri ke Bintulu hanya mengambil masa 2 jam, karena perjalanan kita boleh ataupun pemanduan kita boleh mencecah ke 100 km sejam, karena jalannya adalah 2 laluan dengan 2 lorong pemanduan setiap satu, yaitu Lebuh Raya Pan Borneo nanti. So ini boleh melancarkan pergerakan kita ke Miri dan Bintulu. So sekarang ini kawan-kawan, kita sudah sampai ke persimpangan ke Bakun. So jalan lurus itu kawan-kawan adalah menuju ke Bakun. So dari sini ke Bakun mengambil masa kurang-kurang lebih dalam 60 km ya kawan-kawan. Mungkin dalam pemanduan 1 hingga 2 jam baru kita sampai di Bakun. So jalannya pun betal dari simpang ini ke Bakun ya kawan-kawan, tidak ada masalah. So sekarang ini kita telah berada di Lebuh Raya Pan Borneo ya kawan-kawan. Di bagian ini dari persimpangan Bakun hingga ke Bandar Bintulu, sektor ini adalah sektor yang pertama dibuat dulu. So jalan Pan Borneo ini sudah siap. So inilah rupa pemandangan Pan Borneo ya kawan-kawan di sebelah kami di sini. Mungkin ada juga tempat-tempat lain di mana Pan Borneo ini telah siap juga. So ini adalah bagian kami di antara Miri dan Bintulu. Pan Borneo ini sudah siap. So dapat kita lihat banyak rumah telah dibina di sepanjang jalan Pan Borneo ini menuju ke Bintulu. Baiklah kawan-kawan, sila nikmati keindahan pemandangan panorama di sepanjang Lebuh Raya Pan Borneo dari persimpangan Bakun hingga ke simpang Bandar Bintulu. Untuk maklumat kawan-kawan semua, Bandar Bintulu merupakan bandar yang keempat terbesar di Sarawak ini. So boleh kita katakan bahwa Bandar Bintulu adalah bandar perindustrian di Sarawak ini. Banyak industri terutamanya yang berkaitan dengan industri minyak dan gas ada di Bintulu. Seperti yang kawan-kawan lihat di kiri dan kanan Lebuh Raya ini, banyak rumah panjang dan rumah persendirian yang telah dibina di sepanjang Lebuh Raya ini. Memandangkan perjalanan dari Miri ke Bintulu kawan-kawan agak lama, dan saya rasa pada masa akan datang sudah pasti kerajaan akan membina tempat-tempat rehat di sepanjang jalan ini, di mana kalau di Semenanjung orang kata rehat dan rawat, dan mungkin juga ini akan dibuat di sepanjang Lebuh Raya Pan Borneo ini nanti.
kawan-kawan, agak terpesona kan melihat keindahan di sepanjang Lebuh Raya Pan Borneo ini. So, saya baru ini kedua kali saya memandu di laluan ini. Sebelum ini adalah sebelum ataupun setahun yang lalu, yaitu masa PKP, di mana kami terpaksa meminta permit polis. So kali ini saya datang setahun kemudian tak payah menggunakan permit polis lagi, so agak lebih mudah. That's why kita dapat lihat banyak kenderaan yang kita lalui dan berjumpa di Lebuh Raya ini. Sebelum ini dulu kawan-kawan memang agak sepi karena hanya kenderaan yang digunakan oleh polis saja yang boleh melalui jalan ini, dan agak lebih payah dulu semasa PKP. Tidak mudah untuk kita datang ke Bintulu karena yang datang sini perlu membuat swab test, dan ini agak mengambil kos yang tinggi untuk datang ke Bintulu. So tidak ramai yang dapat masuk ke Bandar Bintulu. So karena penyakit ini, COVID ini makin berkurangan, so kerajaan telah membenarkan kita untuk bergerak ke sana kemari. Ya kawan, kita sudah hampir di Bintulu. So ini adalah kawasan ini merupakan kawasan di mana flyover jalan Lebuh Raya ini yang terpanjang lah kawan-kawan. Saya pikir ada 2 km flyover itu dari simpang di hospital itu hingga ke persimpangan masuk ke Sibu ya kawan-kawan. So sekarang ini kita masuk ke Bandar Bintulu. So tetapi kawan-kawan, kali ini saya tidak ada membawa video sampai ke pusing ke Bandar Bintulu karena kita kesutupan masa, karena sebenarnya ini adalah perjalanan yang kami buat untuk ke Sibu. Saya cuma sedikit sebanyak memberi gambaran keadaan di Bintulu untuk lihat, untuk kawan-kawan lihat. So mungkin ada ke lapangan di masa akan datang, saya akan membawa satu gambar yang boleh menggambarkan keadaan di Bintulu. Tetapi untuk maklumat kawan-kawan yang belum sampai ke Bintulu, Bandar Bintulu ini juga agak cantik, agak indah pemandangannya, tapi kawasannya ada lebih lagi banyak bukit ya, berbukit-bukit. So ya kawan-kawan, saya telah sedikit sebanyak membawa gambaran ini. Jangan lupa ya kawan-kawan untuk subscribe channel saya, Petru Channel, dan jangan lupa untuk share dengan kawan-kawan yang lain supaya lebih ramai lagi kawan-kawan kita dapat melihat keindahan pemandangan di kawasan kami ini, dan boleh menggerakkan hati. Mana tahu kita ada ke lapangan dan rezeki yang lebih, boleh juga datang ke sini untuk melihat keadaan sebenar di kawasan kami di utara ini ya kawan-kawan. Saya ingin ucapkan terima kasih kepada kawan-kawan yang telah banyak membantu. Semoga channel saya ini lebih populer di masa akan datang. Bye bye, jumpa lagi.